Loke ta asistensia ku polis a duna na komunidat ta tin diferente kos. Laga nos ban p'e itemnan polisial esnan ku mas hala atenshon. Den oran trempan di minta polis tabata aktivo den diferente bario riba nos isla. Ta tin entradanan hudisial en konekshon ku un kaso hopi grandi ku ta den investigashon. Ta un kaso ku a hala basta atenshon no muchu tempu atras. Tin hende detené den e kaso aki i e investigashon ta kontinuá. En konekshon ku esei agentenan polisial di diferente departamentu a uni pa sali i realisá un entrada hudisial na un kas na Dòmebou. Nan tabata en buska di pruebanan i kosnan ku ta importante pa e investigashon por sigui. Loke ta e agentenan ku tabata buskando, kuerpo mes no ta tin ekiponan sofistiká pa determiná unda kosnan ta skondé i p'esei a pidi yudansa di miembronan militar hulandes. Nan a bai ku hopi ekipo i tabata buskando tantu den e kas komo den e kurá di e kas. Tabata un entrada hudisial ku a dura basta largu, mirando ku e agentenan tabata asta koba ku piki den kurá. Na momentu ku Telenotisia tabata na e sitio, no por a tuma nota di nada ku a keda konfiská, pero sí den un investigashon semper ta haña kosnan ku por yuda den e partinan ei. Despues di buska den tur skina di e kas i tereno, e agentenan a bandoná e sitio. No ta na dòmi abou so ta tin entrada hudisial. E di dos tim tambe ku a sali meinta trempan pa realisá entradanan a bai na un kas na Veres i nan tambe a hasi mesun proseduranan ku a hasi na dòmi abou. Marina Hulandes a yuda den e búskeda einan tambe i ta hopi trabou ta tin i agentenan trahando duru pa asina haña algu ku ta yuda den e kaso. Ta tin ku pidi yudansa tambe di bomberonan pa asina kibra pa drenta un espasio ku tabata na kandal. TOD tambe ta tei pa asina saka potrèt di kosnan ku a keda konfiská. Esei ta e dos entradanan hudisial grandi ku polis a sòru p'e den oranan di mainta trempan. Hòmber ta okashoná aksidente nèt na altura di Rotonde Suikertuintje i e mes a bai bòltu ku su vehíkulo despues ku el a dal den un otro outo. Polis a keda notifiká di e aksidente den oran di anochi i un patruya polisial a bai nan pa asina duna asistensia. Na nan yegada e agentenan a biaha e outo di bòltu riba kaminda i e shofèr a sinti su garganta pero nada di gravedat. El a konta polis kiko a pas'é ku el a bai dal den otro outo i bòltu. Despues ku el a konta su vershon, el a keda arestá i a bai warda di polis kuné. Na pareser di agentenan e manera a keda un poko kèlki dimas. Loke ta e vehíkulo despues ku polis di tráfiko i forenses a kaba ku e investigashonnan, a bòlta e outo bèk i a bai kuné for di e sitio usando un kran. Mas outo ku a bòltu pero e biaha tabata riba Ña Noordenweg na altura di un mini market chines. Tabata dos hòmber den un vehíkulo ku e shofèr a pèrdè kòntròl i bai bòltu den un roi ku e outo. Ménos mal no tatin niun persona resultá heridá, pero si e vehíkulo tatin hopi daño material. Den e kaso aki tambe e shofèr tabata mustra di a fiesta bastante yera i esei tabata motibu ku e no por a tene su stuwil muchu règt. A papia kuné i a lei un banda pa e sosegá su kurpa. E hòmber tabata purba di start e outo di bòltu. Ta einan a tuma nota ku e ta tin mester di un poko sosiegu. A yama forenses pa bai na e sitio pa asina registrá e aksidente ei tambe. Klein Sint Michiel, un hòmber ta kai for di kuat na momentu ku e tabata kore i a bai hasi algun maniobra pero e kos no a resultá manera e tabata deseá. El a kai for di e vehíkulo i a keda heridá. Na momentu ku el a purba lanta, el a tuma nota ku e no tabata por a lanta ya ku el a haña sla na lomba. Polis di otro banda bai na sitio di aksidente, pero na nan yegada, konosínan di e víktima a bai ku e vehíkulo for di e sitio lagando e víktima atras. Na e momentu ei a sigui atendé ku e hòmber i a pidi pa ambulans pa asina paramédikonan dun'é asistensia médiko. Esei a tuma lugá tambe i a transport'é pa poli. Awor tin ku sigui ku e investigashonnan pa asina haña sa mas di e vehíkulo ku tabata envolví den e aksidente ku e hendenan a bai kuné. Un piroman den área di Marchena ta sendendo e mondinan na kandela. Ayera na kas chikitu e hòmber a sende un mondi basta grandi na kandela i esei ta motibu ku polis ku a bai nan mester a pidi pa yudansa di bomberonan. Bomberonan di Mundu Nobo a yega i a paga e kandela pa evitá ku ta ekspandé i pega propiedat di hende. Loke ta molèster di huma ta tin bastante ya ku ta yerba seku tabata kimando i esei tabata molostiá e habitantenan. Al final bombero a kaba di paga e kandela i nan a bandoná e sitio. No muchu despues, den oran di anochi, kandela un bia mas den e mesun área. E hòmber a bolbe pega un pida moni na kandela i a kore bai. Polis tin atenshon p'e kaso ei. Personanan den área di Playa Canoa a tuma nota di un avioneta bulando i diripiente a mira kandela ta bai laira. A pensa mesora ku te avion a kai. A yama polis i polis a bai na e sitio i a pidi yudansa di wardakosta tambe pa asina buska wak si ta bèrdat e avion a kai. A tuma nota di e kandela, a kore buska basta ratu pa asina wak kon ta yega kaminda e kandela ta i na momentu ku a yega tuma nota ku ta bola di shushi tabata na kandela. E personanan ku a mira e avion a pensa sigur ku te avion a kai pero esei no tabata e kaso. Ta hopi hende a mobilisá bai den área, pero tabata kimamentu di shushi. Esaki ta tur loke nos a tin prepará pa bo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenoticia.